Hello? Hello, everyone. Greetings. Opening prayer ate. Ay, sige. Sige, Rod. Kabsat. Tayo nga na endeti ko bundaway. Tapos tikas na kit dumawat tayo iti siri. Iapot ng Diyos. Na maraswa. Stamit iti espiritu. Maitid na buto tayo. So, tayo nga agdumog kakabsat. Amami nga Diyos nga nilangitan. Adyaman ako na ikareto nga rabii. Ada kami agtitimpuyo. Tapos iti kasta ugad. Kareti nga paset. Kareti nasantuan nga pagsasaritaan. Ket ing kami pagnunumuan digiti sa Ako Diyos isut gapuna nga kanito dalusan na kami kadi kadigiti anyaman nga nararamidan mi nga pagbasulan mi ken kay tasangwan mo Apo Diyos gapu ta sikaket na santuan nga Dios ket ti kayat mo nga rod kada kami itatta nasantuan kami met nga sumangod dawaton mi nga rod dayta nabilig nga dara ni Jesus tapnon iti kasta Apo Diyos ket isus mangugas kada kami ket dawaten mi Apo Diyos ti presensya ti Espiritu Santo ken kasnamit o Apo Diyos nga dawaten mi tinaan-anay nga sirib nga agapuken ka daytoy kat kararag dawat ko itinabilik nga nagan Hesus Kristo anak mo. Amen. Praise the Lord, Ate Marisa. So, before tayo nga ag-start kada Jay, topic review tayo. So, may kumamat awagan or i-introduce kada kayo dagiti panelist tayo tatang rabii. So, inak mga rod, iyon na nga awagan, deto'y umuna. Deto'y umuna nga panelist tayo kakabsat, ket may isang agob obra iti gobyerno, dito'y Lawag City. Ken may summit so na nga ina. So, inak mga rod, awagan ni Ate Ali Fete Remucha. Ate? Okay, so praise the Lord, Ate Alife. Ket iti may kadwamet nga panelist tayo nga rabii kakabsat ket may nga mangisursuro dito'y Batak City. And inak mga rod awagan ni Sister Jean Buduan. Okay. So before ko nga awagan ni Sister Jean Buduan, inak mga rod awagan deto'y may katlo nga panelist tayo. So deto'y may katlo nga panelist tayo ket may isang nagaget ken naanos nga ina. So inak mga rod awagan deto'y may katlo nga panelist ni Sister Marisa Oreo. Naimbag nga kabisay man kami sa dito nga gudaway kayat may kadi nga ipakamo kada tayo bayat itiin kami panag-sarita kadito tatang lifeline Ilocos kayat may nga anusan ng dinggen unos ti may isang oras kakabsat so dayaw iti Apo
Imbag nga rabi tayo amin kakabsat. Okay, so praise the Lord, Sis Marisa. So i-introduce ko ulit. Dahil may kadwang panelist tayo. So kasta dyan baga kitatay, isuna ket may nga ina, ken may agob-obra iti gobyerno. Particularly iti sektor ti agrikultura dito'y Lawag City. Nakmangarod awagan dito'y kabsat tayo nga may nga panelist, Sis Alefe Teremucha. Himbag nga rabi itayo kakabsat ken gagayem. Adat ka manen iti may nga oras nga panay partemi iti bayat ken iti kaasi iti Dios kada tayo. Dungeg tayo ket pa-check nga daytoy nga aramid ken nakasagana nga ipaay iti Dios kada tayo. Ket mangted iti ragsak tunggal may kada tayo. God bless us all. Okay, so praise the Lord, Ate Alipe. So our last panelist, may I call again Ate Jean? Naimbag nga rabi iyo gayem ken kakabsat ken Kristo. Sapay la kumata agkakadwa tayo aging ganat malpas detoy pinag-share tayo tapno ma-open digiti Okay, so thank you so much Ate Jean. So itatang oras kakabsat ket adda iti pagsaritaan tayo. So dito topic tayo ket isu iti topic tayo iti last virtual fellowship. So iti topic tayo iti last nga virtual fellowship tayo ket Christ the only reality. Jesus the exclusive way to the Father. So I do hope kakabsat nga dito nga topic ket mas lalo pa nga mapauneg dajay panakam-amo tayo kina Apo Dios. Ket adami talong challenges or topic nga intay pagsaritaan or binsa-binsaen tapno mas lalo pa nga malawlawagan tayo kadato nga topic. So tiki verse tayo tatang rabi kakabsat ket makita tayo dijay San Juan 14 verse 6. Kakunan na dijay siak ti dalan ken ti pudno ken ti biag. Awan ti makapan ti ama no di magna kanya insungbat ni Jesus. So itata intay mga rod basaen dagiti challenges nga or dagiti topics nga intay pagsasaritaan ni tatang rabi. Okay. So detoy umuna nga topic tayo kakabsat. Number 1, kuna na ditoy. No ni Jesus iti dalan, patyem nga rod nga in sakripisyo na iti bagina, tapnon maipakita na nga isuna laeng ti dalan, amapan ken ni Ama. Adu di dagiti wagas nga obraen iti tattao, ngem nalawag ani Jesus laeng iti kakaisuna a dalan. So indak mga rod awagan daytoy umuna nga panelist tayo nga isunat ti mangsungbat or mangi-elaborate pa kada ito nga topic tayo muna. So indak mga rod awagan ni Sister Marisa Oreo. Okay. Naimbag nga rabi tayo ngayon. Kabsat. Dito nga kanito. Na pudno unay nga kinunan ni Jesus sa una. John 14:6 kinunan ni Jesus pasyut ti dalan. So patyem nga rod nga in sakripisyo na iti biag mo. Pudno unay dito kabsat na awanen ti masapulan tayo nga malintig na dalan kaputa kinunan nga mismo ni Jesucristo nakapo iti biag ko nga isuna laeng iti dalan. Nalintig nga Diyos. Isuna laeng iti mangipakpakita kanya kadi iti banbanag nga
pagdalanak nga kinapudno. So daytoy tinakita met kakabsat iti biag day times na naamamok ni Jesucristo nga kasama ko nga mangidaldalan kanya iti biag ko. Hindi ko akat jak makita dijay pagnaan nga nalinteg. Gapu nga rod iti parabor ken grasya na ipakita na kanyak daytoy dalan. Tangamin sarigiti dalan kabsat iti lubong ako. Adu digiti pangalilaw iti kabusor. Adu digiti pangalilaw iti jablo tapno iti kasta ket maituro nga kaditi sa bali nga dalan ngem ket di kinunan Jesus daytoy ti pagpakaptak itata isu ti dalan. So meaning isu ti dalan ipagayatan na iti aramidek, ipagayatan na iti tumpalek, iti kinadiyos na iti kitaek. Awan sa balin nga pag naak nga na isuna nga mangitugturong kung iti kita pudno iti panagtinto. So there are times na iti biagmot iti maysa ng ina kabsat aket ada iti pakarikutan iti uneg ti pamilya iti digiti times nga agsakit agkurang digiti kasapulan gapu nga rod dati nalinteg nga dalan nalinteg nga rod ti Apo Dios tayo ni Jesucristo nga nakakaisuna nga inted na tibiyag na kanya kaya't isut gapu na nga isuna lang iti surutek kaya't nasawan ti jay nga surutek nga pagnaak no anya ti pagayatan na isulaeng iti kitaek na dati met iti na padas ko iti biyag ko na aramid wenno babaen iti grasya na ket inturturong na deti nga dalan nga kinapudno. Dijay laeng kapsat. Okay, so praise the Lord, Ate Marisa. So pudno unay gimbaga ni tatay kakabsat nga no daman ti pakaparikutan iti maysa nga banag ket talagang ni Jesus Christ lang iti pudpudno nga dalan. So agyaman na Ate Marisa, dayjay nga insights mo. So intay nga rod met awagan iti may kadwang mangsungbat Mrs. Alife. So, kanyak met, kakabsat ken kagayem, adu dagiti panag nga aramidek iti nga isu ti amok nga pakapnikak, isu iti amok nga pakakontentoak wenno isu iti mangted iti pakaragsakak. Kasla kuma iti material nga banag ditoy lubong, aggunod iti dakkel nga balay, agbakasyon ti naduma-duma nga lugar. Tay mapennek ko iti sarilik nga bagi. Dagitoy nga banag gayam ket saan nga isu iti pudno a makaited iti ragsak kanyak. Akas kunana nga rod iti 1 Juan 2:15 diyo ayaten iti lubong wenno uray anya nga adda iti lubong. No ayaten nyo ti lubong awan ti panagayat yo iti Ama. So pudno dagitoy kakabsat ta ti Dios gayam ti pakasapulan ti pudno nga kinaragsak. Napunno ti Dios ti pagkurangan nga adda ditoy puso. Detalaing ro. Okay, so praise the Lord. No, atay damdum nga ibagbagan ni Sister Ali ket nabanggit na kami ni tatay da ibagbaga na nga ti ka pa ti fulfillment no di ka mamangpunno da di puso na ket kasla ko madagiti bambanag nga makikita ditoy lubong. Ngem nalawag nga kuna na di sasaon ni tatay nga ni Jesus Christ iti dapat nga pangbiro kadetoy nga dapat nga mang solusyon kadagiti nga. So, tatang oras kakabsat ayabak pamet iti may katlo nga panelist tayo nga mangsungbat iti umuna nga question ni Ate Jean Buduan. Ate Jean? Ate Jean? Okay.
Ate Jean? Um, hmm? Ano? Syakmat kad kakabsat ket idihaanak pay nga na-reach out, nakita kidi ko ang ti dalan lang ket DJ ti bukod ko lang ti susurutek ngem nakita ko at haan gayam nga napintas nga kasjay lang yung digitay decision mo lang ket bukod mo ta ti ustos to gayam nga dalan nga nasayaat ken naragsak ket no diket di ni Apo Jesus lang laeng. Okay. Okay, so thank you so much, Ate Jean. Siya med kakabsat no song batak med dito yung question. Ito nga bagas og ubrain tayo taginaldaw-aldaw. So malagip ko man idi hanak pa lang nga nakakilala kini Apo Dios ket adumot dagiti wagwagas nga og ubraet nga isu ti mang pakuma mang ted kumamot iti parang wagas tapno kaya ma-fulfill lang di kayat ko. Ngem idinam amok ni Apo Dios ket nakitak da comparison iti dapat nga amin gayam nga bobrak or basis ko ket dapat ni Jesus Christ. And I praise God kasi aging ganat at takat may apply ko pelang kadeto nga verse dati John 14:6 nga suna lang talaga iti dalan, suna lang talaga ti wagas ti bobrak aging lang aldaw. So dati question number 2. Kuna na ditoy. No ni Jesus iti pudno, patyam nga rod nga isunalaeng iti kinapudno. Saan dagiti banag a makikita ditoy lubong? Saan mo apatyen dagiti kinaswitik iti diablo? Nadadagiti banag a madi mo maawatan, agsubli ka wenno agkamang ka lang ken ni Jesus. Saan nga naduma-duma awagas? Okay, so inak mga rod awagan detoy umuna nga mangsungbat kadati nga topic. So inakawagan ni Ate Alifet. Ate Alifet Oremucha. So naimbag man nga rabin kakabsat nagado agpayso iti dumdumteng problema iti trabaho wenno iti pamilya kun adupay dagiti pakaalilawak iti lubong manipod iti social media dagiti tradisyonal nga obra iti tao haan ko nga ammo iti kinapudno ket agbibiag na kinain nga awan ni Kristo iti biag talaga nga dagiti nga banag ulanta nga obraen dagiti pelang dagiti banag nga obraen alilaw kanya yung gapo na pinaunig relasyon ko ken iti pamatik iti Dios dapat nga pilyek iti nasaya at kaigloryaan na ket amin na banag nga pakasarakak ket makayanak ta ni Jesus ti agdama nga pakasapulak ti kinapudno akas kunana nga rod iti Juan 15:7 no agtaeng kayo kanyak ket agtaeng dagiti sao kada kayo dawaten yo ti anyaman na kayatyo ket maitedto kada kayo naimbag nga rabi itay kakabsat. Okay, so praise the Lord, Ate Alife. So inak mamet nga rod awagan detoy may kadwa nga mangsungbat detoy topic number 2. Ate Marisa. Okay, so Pagmanen nga rabi kakabsat. Pudno unay manen detoy maikadua nga paset na kami manen pagsasaritaan iti kinapudno.
iti Diyos. Ket when kakabsat, ngamin, manipod, na ipakaammo kanya kon iti ayat iti Diyos, ket masarakan laeng ngamin ti kinapudno ken makita ti kinapudno no adda ti nauneg nga relasyon. Daytoy met tinakitak iti personal nga biag ko kakabsat na adda ngamin maysa nga gayem nga nangdamag kanyak iti quiet time. So kun nakengkuana, ti ngamin mas familiar kadigiti daduma maket ti personal devotion nga dijay panagkararag wenno isut unain iti ti umuna nga panagbangon mo iti bigaten isut ti kangrunaan ipangpangruna tapnon iti kasta ket makita tayo iti kinapudno iti Apo. So nakapagpatay kakabsat ngamin dijay panakipagmaymay sa tayo babaen ti nagkarkararag ken ni Apo Dios ket ipakpakita na digitay kinapudno na iti biag ko. Daytoy nga rod ket napasamak during kadigiti lockdown na napasamak idi dijay umuna nga tawen kadigiti lockdown kakabsat. Ket nagbalin nga tabloid daytoy si Chumi gapu nga rod iti kaadu digijay na biktima wenno naaddaan iti virus nga COVID. Ket kadigidi nga tiyempo, kunana nga rod ket nagpateg na talaga dijay kinapudno ni Apo Dios dijay sa una nga awan pulos iti pagkurangan na kun kadi kakabsat. Ngamin, kuna dijay maysa nga konsehal mi idi ket ti ngamin pakaagasan ti daytoy COVID tatta kunana dijay adda pediay Biblia kunana na digidi umun-una nga panawen idi digijay sakit ket haan nga rumwar. Isut gapu na nga ti pakaagasan yo haan kayo nga rumwar tapnon iti kasta haan kayo nga aggiin nakar. So kadaydi nga kanito kakabsat nagrigat nga tamet aya dijay agadjas nga adda ka lang diya uneg ti balay. Ngem babaen iti kinapudno ni Apo Dios ta kinunana ngamin kanayon ko nga petpetan iti sa una iti Salmo 91 nga kunana ti agnaed iti masalinongan ti kangatuan ken ti panalaknib iti mannakabaliin amin kunainan ti Apo sikati kamang ken salaknib ko. Sa kinunana pa ijay nga matuwang to amin digiti adda iti sigagam ngem sikaket nakatakder kanto pay lang. So digiti iti inigga makakabsat na sao iti Apo gapu ta isu na laeng iti kinapudno isut gapu na nga tinapasamak kadigidi nga kanito ket agsursur digiti contact tracing, contact tracer tapno ti kasta ket kitaen do digijay na kasalsalamuha kun nakadi digijay kakaruba nga addaan kadigitoy. Ket kadigidi ket siyempre lockdown adda ti uneg ti balay gapu nga rod ta pinatik digijay imbaga digijay kamkameng wenno digijay addayen ti otoridad digiti kakapitanes kada barangay officials. Tinapasamak mapasamak idi ti mass swab testing ket madaydayaw iti Apo kakabsat gapu nga rod iti panangsurot ko ken panangisuro kanyak iti Apo nga mamati aklang kadigiti otoridad ket tinapasamak aminen ket ma-swab test ket deti man ti amazing kun nakadi nakaskas daaw nga pasamak nga haan laeng adda kami no di ket iti buo nga ligasyon idtoy dijay clan ket haan nga nairamanen iti swab test. So madaydayaw lang iti Apo Dios ta ngamin ket dijay kinapudno na ba nga iniggamak kanayon nga i-meditate kanayon nga mamati aklang dijay sa una ket agpayso nga talaga kabsat. So dijay iti Salmo 91 digiti tiyempo nga adda iti rigat adda iti sakit ket nakapudpudno unay iti sao ti Apo manay turturong kanya madaydayaw iti Apo. Dijay laeng Ruru. Okay, so praise the Lord. So praise the Lord, Ate Marisa. So naglawag di jimbaga natin Marisa itatay nga once nga paunagan tayo da relasyon tayo kina Apo Dios ken di basis iti babrain tiket di way ni God. Isu talaga iti mangted iti ko amangted talaga ti security tumanggal may sa kanya tayo.
So na-discuss na tayo DJ kwa DJ nangyari DJ lugar da DJ COVID. So nagtalek lang so nakano din ti kwa din ti sasao na Apo Dios. So praise the Lord Ate Marisa. So inak mamet awagan detoy sumaruno nga amang songbat ni Sister Jean. Ate Jean. Okay, so before nga sungbatan ni Ate Jean, DJ, question number 2, mabalin mat nga i-share ko dati nga insight, kadati nga question. So parang timatak namin nga question, parang naging question kanya personal. Ket no dumteng man dagiti bambanag ko mga hang kumaawatan dagiti bambanag. So anya kadati mostly nga pagkamkamanga or ana ba dagiti wagas nga obraon. So napikitan ta kami kakabsat ket no ag-browse kayo dagiti kwa diti social media. Adati may ipopost nga dayto iti wagas iti biag kung kunada. So mabaling nga dagiti may nga pakaalukuyan ko mati may nga tao. At no iti basis iti biag na ket nakabase lang kada dyan ti kwa dyan ti ibagbaga ti social media. So no kikitan ti kakabsak ko nagdaktal ti influensya iti kwa iti media kasi di media nga or social media ket iso ti may nga maniturturong kanya tayo ti obraon tayo again aldaw. Ngayon iti time nga namamok met ni Apo Jesus ket DJ ko nga naawatan nga kailangan talaga nga dapat nga suruten ket DJ dalan ni Apo Jesus. So DJ lang kanya kakabsat Ate Jean. Okay. So third question. So no ni Jesus iti biag saan mariribok taadda isuna arason iti biag. No saan mo ammo ti pagturungam nalawag nga adda ni Jesus nga isu iti biag. Agpayso nga adu dagiti riribok iti biag. Nga isu iti rason no apay nga maawanan iti tattao tinamnama. Ngem ni Jesus iti buon ken gapuna no apay asibibiyag tayo ita. Okay, so inakmam nga rod baliktarin DJ kwa. Yun nakmamat nga rod ni Ate Marisa amang sungbat kadatoy may katlong question tayo. Sige. Dito may tatlo na paset. Kinuna na nga rod iti saong ni Apo Hesus Kristo isunay iti biag. Kakabsat noong unay kasmat iti physical tayo, di ba? Pakanim isuna tapnon agbiag. Kat nga rod kanyak matitatta, di lang sasaon ni Apo Jesus nga talaga. So awan sabali nga pakasapulan manen nuhan nga iti uneg iti Biblia. Tilinaon iti nasantuan nga Biblia at dadtoy kakabsat. Di mangted iti biag nga sasaon ni Apo Dios. Tagpaiso unay nga mapanlata kadigit banbanag no maminsan iti biag iti maysa nga napamilyaan daan iti anak nga digiti tiyempo nga kung nakitatay agkurang wenno ti panunuten ti no maadaan sumangbay digiti pakarikutan iti panagbiag ket di ba medyo no awan ni Apo Dios ken nga talaga ket nakiro DJ panagpanpanunot haan nga makapagpanunot iti masayaat gapungarod ta awan DJ na uneg na relasyon kani Apo Dios. Nakita kami kakabsat na kunana ijay sa una na the word of God is living and active. Agpaypayso unay si bibiyag iti sao ti Dios. Ket no addaan ka iti relasyon ken kuana dahito iti bangbaliw
wenno mangpugas kadagiti anyaman nga panpanunuten nga haan met nga mangted iti biag. Kasi ti mangted lang iti biag kakabsat ket iti sibibiyag nga sao ni Apo Dios. Pudpud no unay nga sibibiyag isuna tangamin dagiti tiempo nga agkurang kunak kadi dagiti kasapulan ket isuna lang ti asetgan. Tangamin kunana ket di ba ni Jesucristo ket insuro na dagiti apostoles ken mismo isuna in demonstrate nga no kasano iti umawag kenkuana tapno iti kasta ket dijay biag mabiyag ba dijay riknam na ti solusyon na lang gayam ket isuna. So nakapatpateg kakabsat nga intayo umasideg iti Apo tayo nga Dios tapno iti kasta ket biyagen na digiti anyaman nga iti kaunggan tayo nga no maminsan ket awan iti namnama, awan ti pangnamnamaanan isut pakalaan na digiti agpanunot iti haan nga nasaya at iti panagbiag, digiti addad ta digiti agpakamatay, wenno addad ta digiti arangiden na ti bukod na nga wagas, babaen ti isuna ti agdiskarte, isunat mangaramid kadagiti banbanag. Ngem ket di nakita kami ito nga once nga kitain tayo, amwen tayo, yuneg tayo, iti pamati tayo kini Apo Dios, babaen tayong kadagiti sasauna. Siguro mabalin nga kunaen iti daduma ket kasano nga makasarita, makasano nga maamuang. So makita tayo lang amin kakabsat iti sao ti Dios nga sibibiyag iti nasantuan nga Biblia. So gapuna nga kadagiti aginteresado mo masipol na kulit tayo iti tayo dito itata at nanti sa isuro nga video wagas na kasano nga umasideg iti Apo Dios na biyagen na iti bangbunag nga numan minsan ket imposible kada tayo ti Dios laeng ket isut imposible nga kuna na ijay Lucas 10:8 versikulo 20 ket 7 ti imposible iti tao ket posible amin kani Apo Dios mamati tayo lang tapos ta isuna iti ijay laeng siguro. Okay, so praise the Lord, Ate Marisa. So, nakapimpintas aya DJ talaga nga ti basis iti decision tayo ket talaga nga ni Jesus Christ. So, indang mamet nga awagan detoy may kadwang nga mangsungbat kadetoy next nga question tayo. Is Ali? So, dating nga ikatlo, dating nga kasama ibiyak ko na danak iti parte ti biyak ko nga perti nga mariribukan. Nga dayti puso napnuan isuna iti urak hangko ammo iti pagkamangak, hangko ammo iti pagtungak. Nasipnget dayti nga parte ti biag ko kas na nasipnget iti panagkitak iti lubong awan iti dinggek nga pamalakad iti pamilya kas namet iti gagayem ko. Ngem akas namamok ni Christ idi panawen nga awan pulos iti pangnamnamaak namamok ni Jesus Christ iti panagbiag ko ket babaen iti panangadal ko iti sauna panagdawat ko iti pamakawan nagrepent nak nga talaga nilukatak iti puso ket pinakawan ko iti bagik kastamet kadagiti nakabasol kanya kasmet pinakawan nakmet ni Jesucristo iti dagiti nagbasolak. So nakitak nga daytoy gayam nga pudno nga biag nga inturong na kanya ket nakapinpintas ken nakaragragsak. Ta habang agtultulunggak ken kuana nakitak nga daytoy nga biag nga inted na ket makaipaay kanyak ken iti pamilyak
iti nananay nga talna ken panagayat iti padak nga tao. Akas kunana iti kuansa is 35 kunana kinuna ni Jesus kadakpada siak ti tinapay ti biag ti umay kanyak dinto mabising ket ti mamati kanyak dinto pukaw. So dagitoy nga balikas na isu ti agserbi nga mangiturong kanyak iti inaldaw-aldaw nga panagbiag ko tapno makitak iti pudno nga dalan, pudno nga biag nga agtultulnog kenkuana. Dijay lang ro. Okay, so praise the Lord. Sis Alke, paday ko'y i-share mo. So, syakmet kakabsat no inakmet answeran kada si may katlong question tayo. Kuna nadetekot no ni Jesus itibiyag saan mariribok taad da isu na arason itibiyag. No saan mo ammo ti pagturturungan nalawag nga addan ni Jesus nga isu iti biyag. Sagpayso nga adu dagiti riribok ti biyag nga isu ti rason no apay nga maawanan ti tao tinamnama ngem ni Jesus iti puon ken gapuna no apay es bibiyag tayo ita. So itatangamin kanya kakabsat ket no makita ngamin kakabsat ket adu dagiti banbandag ko mga parang pakariribukan tayo hantay maawatan ket ti tendency ngamin dagduma ket kwa mabalin nga iti basis iti kubraen tayo no mariribok tayo ket mabalin influence iti kwa iti barkada or iti close nga mga relatives. Although nakikita tayo ngamin kakabsat ket napintas met dagiti may advice da may bagbagada ngem nakikita ngamin met kakabsat ket parang isla kurang ba DJ panang advice ta or dagiti mga nga bagbagada. So importante kakabsat nga once nga magkaroon tayo iti panakaparikot ko dagiti sitwasyon iti biag tayo kas mas kailangan lang talaga nga paunagen da relasyon tayo kina Apo Dios ken dijay nakikita ngamin di title na kailangan exclusive way ket awan dapat kumati alternative nga ububraen tayo. Nadumangamin ket makakwata di ba makaramid tayo ti ways nga plan A, adati plan B, adati plan C. So nakikita tayo gayam ket adadagiti options tayo. Isla ko syakmet personally adu dagiti parang ket kumugtuko nga wagas as may nga single ko mga single professional or ubra adumot ko madagiti ket ko mga mapasamak di biyag ko ngem I praise the Lord kasi through the guidance iti word through the guidance iti dagiti leader so iso ti may nga rason no apay nga DJ tapat nga desisyon ko ket agturong amin kinapo Dios. So siguro pampanutek no dagiti grinab ko nga ubra kini nga ways ket siguro na isagsag makapay siguro. So I praise God kasi idinamamok na po Dios. Isu na talaga iti nangidalan kanya turong kanya tukod no nga biyan. So tigil lang kakabsat. And itatang oras kakabsat ket indak may awagan dati kay kabsat tayo nga isu iti mangi-share daytoy gospel. So may I request Ate Ali.
Ate Ali, paki-check yung mic. Okay, sorry. Sa Limbag na Rabii, so uh, as I share the gospel, so Christ itibiyag ko. So, napnan ba tigura dayta pusong ket paano mo ammo tiringgem wenno turunggem. Nasipnget ba tilubok mo gapo kadagiti dimteng a problema. Dayta pusong napnan ba ti sakit ken kinaapkes kapo ti pannubok iti biag. Kayat mo ti makarukat kadayta panagarubos iti luam adi pulos agsagteng. Awan ba masapulam a napudno kenka. Kayat mo ba nga patinggaan ti biag mun? Awan ba ti makasungbat kenka? Naawanan ka ba ti namnama? Naggapuak ti dayta nga biag gayem tay awan ammok a pagturungak awan iti dinggek ken pagkamangak nga awan iti gagar ko nga agbiag. Gayem nalawag nga ti kunana iti Juan 14:6 siak ti dalan ken ti pudno ken ti biag. Awan ti makapan ti ama no di magna kanya insungbat ni Jesus. Sa pulem ti dalan nga mapan ken ni Jesus kunana iti nasantuan a balikas iti paltiing 3:20. Denggem at daak nga agtaktak der iti ruar ket agtuktuk-tukak iti ruangan. No adda makangeg iti timek ko ket luktan na iti ruangan. Sumrekak to iti balay na ket agkalanglang kamto nga mangan. Ket no dumngeg ka ket namati ka maadaan ka iti biag ken ayan-ayat ken kuana. Masursurom ti agpakawan ken mangrukat iti bagim iti nakasang na napalabas mo. Haan at ti solusyon ket iti panaggibos iti biag dagiti bisyo dagiti maawanan iti namnama iti lubong ni Jesus ti pudno nga dalan iti biag. So kabsat babaen iti maysa a kararag kung mararag ta iti Dios ket dumawat ta ti pamakawan ken kuana. Kastamet a pasrikem suna iti biag mo. Agkararag ta. Apo Dios, aminek nga adu iti nagpasulak. Kastamet dagiti nagkurangak. Pakawanennak kadagiti basbasol ko. Mamatiak nga sika iti makatulong kanya. Mamatiak nga sika ket natay. Gapo kadagiti basbasol ko. Ken nagungar ti may katlo nga aldaw tapno agbalinak nga nalinteg. Itata nga oras lukatak ti pusok ket pasriken ka akas Dios ken mangisalakan kanya. Agyamanak ti pamakawan mo ti baro nga biag ken ti Espiritu Santo nga inted mo kanya. Daytoy Apo iti idawat ko itinagan na po mi nga Jesus. Amen. Agyamannak iti panagdingeg yo no pudno a inawat yun ni Apo Jesus nga mangiturong kenka iti panagbabawi ken iti pudno nga dalan adda iti kari nga imbati na kenka gayem iti Juan 1:12. Nga maddamet dagiti nangawat ken namati ken kuana isut gapuna nga inikkan na idati kalintegan nga agbalin nga anak iti Dios. Daytoy ti inted na karbengan tapno agballa igi tayo nga agbalin nga anak iti Dios. So praise the Lord, Ate Ali, dagi pa nang i-share mo dayjay gospel. So I do hope kakabsat dagiti nakipagbuhat at nga arabi iket nang ganda dati nga sasauna po Dios ket agyaman kami manan kakabsat dagiti
dito nga kuha nga oras nga panang kadwa yu kanyami kadatoy topic review tayo tatarabi. So in tinga rin kakabsat digiti announcements. Okay, so dagiti kakabsat digiti sumaganad nga tayo Bobra Entity Ministry. So kahit ko invite can inform kakabsat nga dati lifeline tayo kat mararamid soon na every Wednesday 6 to 7 p.m. So then agkaroon tayo pa iti topic review kadatimot lang topic tayo iti lifeline from Mondays to Saturdays. And then agkaroon tayo magkakabsat iti day in prayer and fasting. So mangyari dati every first Saturday of the month. So i-encourage kay kabsat no kaya tayo pa nga mas lalo pa nga umuneg dahil relasyon tayo kay na Apo Diyos. So kindly connect po sa ating pong mga cell leader. And next one, so FIC series February 19, 2022. And for our FIC, Freedom in Christ, di mo baga tayo dating Encounter God Retreat kat mangyari to datoy February 26, 2022. So mangyari dati FIC tayo kakabsat every last Saturday of the month. And kadati Sunday worship service, so start to nati 8:30 to 10 a.m. Live via Facebook page and YouTube. And no was lalo pa yung kahit tayo nga mas umunag pa DJ understanding tayo about the word ni God. So lalong dagiti kakabsat tayo nga nakakwa nakalpas iti post FIC. So ag-undergo tayo iti training. So Pisol class every Sunday 1:30 to 2:30 p.m. So di lang kakabsat. So agyaman kami dito nga gundaway nga panangkad kadwan mo kanyami. So datang oras awisen kayo nga kumararag agdumog tayo amin. O Apo mi nga Dios nga manakabalin pagyamanan mi o Apo dito nga rabii nga panangkad kadwayo kanyami. Agyaman kami o Apo dagiti revelation nga inted mo kadagiti kakabsat mi nga isu iti mabalin nga magamit mi o Apo iti panang surot mo ka. Kahit pagyamanan mi o Apo dagiti nga sasaom, kahit hamilang dapat ko mga nangig dagiti nga sasao, no diket maaramat mi iti aginaldaw-aldaw nga panang surot mi ka o Apo. Ngarot italek mi dayto nga rabii ket sika ko maapo iti mapadayawan iti tumunggal may sa kanya mi. Dayto iti dawat ken kararag mi tinagan na po mi Jesus. Amen. So God bless everyone and see you next week. Good night. God bless everyone. Next topic. Happy Hearts Day. Bye-bye.